Halo, selamat datang di Husain Vika Channel. Hari ini kita mau ke air terjun. Yuk ikut perjalanannya kita. Oke, tadi pas kita masuk sudah bayar. Di loket parkirnya itu 3.000 di depan sana. Jarak dari loket ke tempat parkirnya itu cukup jauh ya. Jadi kalau kalian naik bis itu nanti turunnya di dekat loket parkir sana, tapi kalau kalian naik mobil atau naik elf kecil atau naik motor itu turunnya di dekat loket karcisnya sini. Untuk bayarnya per orang itu 20.000. Anak di atas 5 tahun sudah dihitung full ya. Jadi Jasmine kan umurnya di atas 5 tahun, itu udah dihitung 20.000. Kalau Lady masih gratis. Oke, sekarang kita masuk. Air terjun Jumok ini adalah salah satu destinasi wisata di daerah Karanganyar. Jadi kalau kalian main di daerah Karanganyar, menurutku wajib kesini sih. Ini worth it banget ya dengan harga 20.000. Dengan view-nya bagus banget, view alam, air terjun, kita bisa keceh main di kayak batu-batuannya. Terus kemudian tuh ada kayak kolam renangnya kalau misalkan mau berenang. Nah, jadi terus kita tuh bisa makan di pinggir kayak sungai, aliran sungainya gitu loh. Jadi enak banget. Jadi wisata alam yang worth it sih menurutku untuk 20.000. Wah, Masya Allah, air terjunnya seger banget, asli seger banget. Airnya tuh dingin banget, dan di sini suasananya nggak yang dingin banget sih, ya seger gitu loh. Lihat kayak gini tuh kayak terapi pikiran gitu, rasanya tenang banget lihat airnya mengalir. A few moments later. Paling bawah biar anak-anak bisa keceh sambil kita tetap awasin ya. Nah, ini kan syahdu banget ya, enak banget asli, seger banget. Rasanya juga pengen ikut nyemplung gitu loh, tapi nggak bawa baju ganti. Oh iya, for your information, jadi di sini tuh ada jasa foto gitu. Kalau misalkan kalian ambil satu file tuh 5.000, kalian ambilnya ada minimalnya, jadi yaitu 3 file, jadi 15.000. Nanti akan difoto di sekitaran mana itu air terjunnya sana. Ini perlu sih menurut aku. Jadi kita udah nggak sibuk foto-foto gitu loh. Dapat foto dengan kamera yang bagus, cepret. Habis itu kita simpan filenya, jadi kita punya kenangan yang bagus. Setelah itu kita makan-makan menikmati alam. Bawa dalamnya aja, nggak bawa baju ganti yang luar. Ya, jadi udah banyak yang datang. Warung-warungnya udah penuh. Tadi pas kita datang itu masih sepi. Kita datangnya tuh pagi, jam berapa ya? Sampai sini jam 9 mungkin. Nah, itu masih sepi. Jadi kita bisa pilih tempat. Opsi tempatnya lebih banyak kayak gitu. Tapi tenang aja, banyak banget kok warungnya itu. Dari yang agak atas sampai ke bawah itu banyak banget. Jadi masih cukup lah tempatnya. Aku sarankan kalau ke sini pagi hari aja, karena kalau siang menuju sore itu di sini tuh rawan mendung gitu loh. Jadi agak rawan-rawan ya, kan ini tempat gunung gitu ya. Takutnya kayak naudzubillah rawan longsor kayak gitu. Jadi aku sarankan kalau mau ke sini pagi aja. Kalau sore itu kan di gunung rawan hujan juga. Nah, ini bocil berburu ganci sama gelang 10.000 dapat 3 pieces. Murah banget sih menurut aku untuk di tempat wisata. Gas lah. Oke, karena sudah zuhur, waktunya kita pulang. Karena biasanya kalau zuhur ke sore itu rawan hujan di daerah gunung, di daerah Tawangmangu sana. Kita nggak mau kehujanan ya, karena memang bawa bocil dan bawa motor. Jadi diusahakan sudah sampai Magetan itu sekitar jam 3-an.
kan, kayak gitu. Makanya kita kalau berangkat itu pagi banget, tadi berangkat jam 6:30. Oke, honest review, tempat ini ingin aku kunjungin lagi gitu. Jadi nggak kapok gitu loh, pengen kembali lagi karena emang asik sih menurutku, duduk-duduk makan sambil lihat air keceh kayak gitu. Jadi kapan-kapan deh kita ulangi kesini lagi ya. See you next time, air terjun Jumok. Bye bye. Nah, kalau ini destinasi utama sih sebenarnya. Kita tuh pengen ke Sate Pak Por, tapi karena udah sarapan dan masih kepagian, jadi kita masih kenyang. Makanya kita tadi ke air terjun Jumok dulu. Nah, karena di air terjun Jumok tuh sudah main-mainnya, makanya kita ke sini. Ini seporsi harganya 10 tusuk 21.000. Ini memang sate Tawangmangu terendol, the best deh pokoknya. Enak banget. Masa-masaku